Ndikupatsani moni abwenzi nonse okondedwa amene mmatenga nthawi yanu kumaonera mavidiyo amenewa. Ndikupatsani moni nonse mu dzina la Ambuye Yesu Khristu. Mukuthokozedwa kwambiri chifukwa chakuti mmathandizira mautumiki anu. Chifukwa ngati sipangakhale oonera ndiye kuti utumiki sunathandizidwe, koma participation yanu ikuyamikidwa kwambiri. Ambuye akudalitseni. Chimene kupempha kwa inu chakuti khani mawu azimene zikulalikidwazi ngati zikutsimikizidwa ni Bible ni mawu a Mulungu amene muatenge mosasamala kuti kazikhala zolimba bwanji, zitengeni. Maniva abwenzi, inenso noswekaso kuti nizitengenso panekha. Sindingamango kulalikira zinthu zoti sinuchita, ndetu pamenepo nikhala wachinyengo. Inenso nufunika nichite kuti nipite kumwamba kumene. Inunso mufunikanso mukhalenso ochita mawu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akuti amene ali abwenzi ake na amene amamva ni kuchita mawu a Mulungu. Ambiri amangokumva, ambiri amadziwa kuchita bwino, kwadziwa mawu a Mulungu koma samachita. Mulungu safuna anthu a mtundu otero. Mulungu afuna anthu akuchita mawu a Mulungu. Ndipo amene amachita mawu a Mulungu na abwenzi ake. Ndipo amene sachita amenewo na adani ake. Ndipo adani ake sangathe kulowakonso ufumu wakumwamba umene. Okhawa amene ali abwenzi ake na amene akupita kumwamba. Ndipo amene ali abwenzi ake amapatsako mzimu wake woyera. Pemphero langa lakuti akupatsekoninso mzimu wanu woyera. Chitani chimene mawu a Mulungu aunena. Machitidwe 2:30 Petro amene amalalikira kwa azathu kwa Ayuda kumene zaka 2000 zapitazo atafunsa tichite chiyani amuneno abwenzi, Petro anawuza kuti lapani yense wa inu mbatizidwe mu dzina la Yesu Khristu kuloza kukhulo cha machimo ndipo mudzalandira mphatso ya mzimu woyera. Ndipo Petro amene akadakhala kuti aliso pano lero lino akadakuwuzanso ni chimodzimodzi chimene Petro anawuza anthu aja, chimenenso Paulo amachita kalengeni ku Machitidwe 19, chimenenso Filipo amachita kalengeni ku Machitidwe 8 kumene ni cha mawu a Mulungu. Haleluya! Ndemangoti Petro mukadamvera ngati munganikomvera lero chita mawu a Mulungu chimene aunena kuti mupulumutsidwe. Kaya koma nikuyankhulani izi ni chikondi. Ambuye akudalitseni makukondani. Musapite ku Gahena kumene. Ku Gahena ni kumalo kwakuti olo mdani wanu simungafuna apiteko. Sikwabwino. Koma sikuti mukhale ni mantha chifukwa Mulungu apereka njira yakuti tisapiteko kumalo amene. Chikondi chake chinatipatsa ife mwana wakubadwa yekha. Musweka mukhulupirire. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali mwatipatsa ngati yakuti tikhoza kukhalanso apa numadyetsera chonchi. Social media iyi njerekeza akuyigwiritsanso ntchito akutenga miyoyo yochuluka ya anthu ambiri ku Gahena. Kuli bwanji inu Mlengi wathu, kodi simungagwiritsenso ntchito mpita umenewu kuti moyo wina wako otayika pena pake ukakudziweni nakalapa ndi kubatizidwa mu dzina la Ambuye Yesu Khristu machimo ake akhululukidwe nalandira mzimu woyera. Tithandizeni, tipulumutseni ku m'bado nokhotakhota. Nakeke chikhulupiriro miyoyo yathu pa mawu anu. Ene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse nchiyamiko. Amen. Ambuye akudalitseni. Lero tikhala tikupitiriza phunziro lathu la chisindikizo cha Mulungu ndi chilemba cha chilombo. Mawu athu olengedwa ni omwe aja auchokera ku Chivumbulutso. Chivumbulutso 14:9-11. Bible likuti ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache, alambira lemba pamphumi pache kapena pa dzanja lake. 10 Iyenso adzamwa ku vinyo wamkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosakanizika mchikho cha mkwiyo wache, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana Wankhosa. Ndipo utsi wa kuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chilombocho ndi fano lache, ndiye aliyense akalandira lemba dzina lache. Chivumbulutso 9:3-4. Bible likuti
Chivumbulutso 9 vesi yake ya fili ulekeza 4. Bible likuti ndipo mutsimu mudatuluka dzombe pa dziko, ndipo analipatsa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu pa dziko kapena chabiwi chilichonse kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Haleluya. Ndeya monga tinaona ulendo watha, mawuwa akamba za zinthu ziwiri, akamba za chisindikizo cha Mulungu ku Chivumbulutso 9 kumeneko, kuti kunatumidwa dzombe lakuti lisayipse chinthu chabiwi china chilichonse kachimanga cha munthu lisalimbane nacho, koma likangolimbana ni anthu amene analibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo. Ndiye tikuona kuti chisindikizo cha Mulungu chimenechi Bible loti chikuyikidwanso pamphumi. Tili modzi? Ndiye tikaonanso za chilemba chimenechi cha chilombo chimenechi Bible likuti chikuyikidwanso pachani pamphumi ndi kudzanja lamanja. Zimenezi zini tanthauzo lake. Tiona kutsogoloku kumene tikupirira phunziro limene kuti kodi udinda pamphumi komanso kuyika pa dzanja lamanja zikutanthauza chani. Ndauli dzombe limene limafuna anthu amene analibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo. Anthu amenewa ni ati amene analandira chilemba cha chilombo chimenechi, amene analandira 66. Haleluya. Ndiye dzombeli linadzozedwa linakhazikitsidwa lapatsidwa mphamvu ni Mulungu kuti likapange target anthu amene. Ndiye kwa anthu amene ani chilemba cha chilombo pali mkwiyo waukulu wa Mulungu umene ukutsanulidwa kwa iwowo. Tinaona ku Chivumbulutso 4 ni kuja. Haleluya. Akuti anali kuzuzidwa kumeneko ni moto ni sulufule. Haleluya. Akuti utsi wawo unakwera ku nthawi za nthawi, anali kuzunzika pamaso pa Woyera mtima ndi pa Mwana Wankhosa, onse amene analandira chilemba cha chilombo chimenechi. Koma anthu pochilandira adzaona ngati apulumutsa miyoyo yawo. Ni cholinga chona kuti azigula, azigulitsa, amasuke akhale ndi maufulu pano pa dziko lapansi. Koma ndi mochedwa amene adzazindikira kuti chiwonongeko cha Mulungu chidzagwera pa iwo modzidzimutsa. Haleluya. Ndiye timafuna tichione bwino lomwe chilemba cha chilombo chimene chilili, komanso chisindikizo cha Mulungu chimene chilili, molingana ni Bible akhala atero Yehova mu mawu ake. Haleluya. Ndiye chilemba cha chilombo chimenechi monga mwa mawu a Mulungu, mwakudzodza kwa Mulungu kopekedwa vumbulutso kwa mtumiki wa ola uyo olonjezedwa ku Malachi 4:5, amene ali William Marion Branham. Iyeyo akuti mophweka, akuti chisindikizo cha Mulungu ni ubatizo wa Mzimu Woyera. Chilemba cha chilombo ni kukana ubatizo wa Mzimu Woyera. Mophweka mwa simpo, chisindikizo cha Mulungu ni chimenecho, komanso chilemba cha chilombo ni chitini chimenecho. Kulandira ubatizo wa Mzimu Woyera munthu alandira chisindikizo cha Mulungu. Kukana ubatizo wa Mzimu Woyera munthu alandira 66. Ali nawo gawo la chilombo ni ulamuliro wake ni fano lake, ali pasi pa ulamuliro wa mdierekezi. Kukana ulamuliro wa mdierekezi ni kuti inu mulandire ubatizo wa Mzimu Woyera. Chimenecho ndiye chisindikizo cha Mulungu chakumwamba. Ndiye ku Chivumbulutso 9 tawerengako akuti anthu amasindikizidwa pamphumi pawo chisindikizo. Zikutanthauza chani? Haleluya. Pamphumi zikutanthauza ni nzeru yabwino imeneyi ya uthenga wabwino ya mawu a Mulungu imene anthu analandira. Anthu akakhulupirira uthenga wabwino ali ni nzeru yabwino pa moyo wawo, Mulungu amapatsa ubatizo wa Mzimu Woyera kutsimikizira chikhulupiriro chawo chija uthenga wabwino alandira uja. Haleluya. Ndiye chilembaso cha chilombo nacho anthu akusindikizidwa pamphumi ni pa dzanja lawo lamanja. Zikutanthauza chani? Iyi ni nzeru yabodza imene anthu analandira m'mutu mwawo, chiphunzitso chonama chabodza. Haleluya. Anachilandira kusindikizidwa pa dzanja lamanja. Zikutanthauza amachitumikira, right hand, kutumikira. Amatumikira zinthu zabodza zimene si mawu a Mulungu, zinthu zimene zopangidwa ni anthu, ziphunzitso za ziwanda. Haleluya. Ndiye chilemba cha chilombo chimenechi ni chachipembedzo, si chachikunja kwambiri ngati mmene muganizira kuti kani COVID-19, kani communism, kani Russia, kani chani. Si zonsezo. Chilemba cha chilombo ni cha uzimu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu poyankhula kuti kumapeto kuno mizimu iwiri idzakhala pafupi kwambiri zedi, kuti ngati nkotheka udzanyenga ngakhale osankhidwa awo.
koma osankhidwa sanganyengedwe, chifukwa iwo ni mawu ali ndi chidziwitso choyenera. Haleluya! Asindikizidwa ni chisindikiro cha Mulungu pokhala kuti akhulupirira uthenga woona wa nthawi yotsiriza ino wa Malachi 4:5 olalikidwa ni mtumiki wa Mulungu amene William Marion Branham, amene lawira moto mukuliona limene linkatsogolera ana a Israeli, limene linakumana Paulo pa njira yopita ku Damasiko. Mulungu anatsika yekha, Jehova mkulukuluja, Ambuye Yesu Khristu mwini wake, the Logos, anatsika natsimikizira ku mtundu kwa anthu, ngakhale kumbado uno tuchitira umboni za mtumiki wa Mulungu. Lawira moto lili pamwamba pake talionani limene Mulungu anadzanjambulitsa yekha pa chithunzi kuti nantuma ine amene. Haleluya! The mark of the beast, chilemba cha chilombo komanso chisindikiro cha ndani cha Mulungu. Ndiye muli zambiri mu phunziro limene lili zimene timve kupita kuti kamapitirira ni phunziro lathuli kumagawo enawo timva zakuya zimenezi. Haleluya! Ndiye chinthu chinachi chonse chimene chimachika pano pa dziko lapansi chinayambira ku Genesis kumene. Genesis ni chapter, ni buku la mbewu. Haleluya! Kupembedza kuona kunayambira kumene ku Genesis. Kupembedza kwabodza ni Kaini kunayambira ku Genesis kumene. Haleluya! Komanso science sinayambe lero lino, inayambira ku Genesis kumene. Kaya mukamba chinachi chonse chimene muchiona lero lino zonse zinayambira ku Genesis kumene. Ndipo chilembanso cha chilombo nacho, haleluya, chinayambiranso kuti kumeneku ku Genesis. Tisanapite patsogolo timafuna tioneka matanthauzo a zinthu ziwirizi. Kodi chisindikizo nthawi yathu ino anthu akati munthu asindikizidwa, kusindikiza kumachitika na anthu ophunzira lero lino. Mukuona macheke muja anthu amayikapo siginecha amasindikiza. Haleluya! Kaya ku post office amayikapo masiginecha amadinda kumene kuja ndiye kusindikiza. Mbali nayi chilemba cha chilombo pa chizungu amati mark. Mark umayika mark against something, umapanga mark kusiyanitsa ndi china chake. Ndiye mark imene pamene kusindikiza kumakhala kusindikiza kutanthauza umwini. Ndiye Mulungu amene ali yake amapatsa ubatizo wa Mzimu Woyera kuwasindikiza kuti awa ni anga, ni chuma changa chimenechi. Chifukwa amaletsa kudzomberija kuti anthu amene anchisindikizo ni anga usawakhudze olopang'ono. Haleluya! Pamene mark you mark against something, kusiyanitsa ni china chake. Ndipo munthu ukapangidwa mark you are set aside, umayikidwa kumbali. Haleluya! Nchimene mark ili timapanga mark kusiyana china chake. Ndiye chichewa chathu chino ni chosauka. Palibe mawu ogwira bwino kwambiri ophatikizana ndi mark. Haleluya! Koma kuchichewawo timagwiritsa kuti chilemba, kwa pa chizungu ni mark imene. Haleluya! Ndiye munthu woyamba chilemba cha chilombo tonawo chinayambira ku Genesis kumene. Haleluya! Munthu woyamba olandira mark of the beast. Haleluya! Kapena kuti ulandira chilemba cha chilombo anali Kaini amene. Mukhozota mulalikini zona zimene 666 inaliko. Chilemba cha chilombo chinaliko. Zinaliko zili m'Bible mene. Tatiye zitseguleni kumeneku. Genesis kumeneku amene ali Genesis 4:15. Pamene pa Bible likuti la chizungu limene. And the Lord said to him, therefore whoever kills Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark on Cain. Haleluya mwava. Audi Mulungu anayika mark. Anayika chilemba utengera chichewa chathuchi pandani pa Cain. Haleluya! And the Lord set a mark on Cain, lest anyone finding him should kill him. Anayika mark, ndipo atayikidwa mark Cain imene anachoka pakupezeka kwa Mulungu. Anapita ku dziko lija la Nodi kumeneko. Anakakwatira kumeneko. Kenako anakamba civilization yake na ana ake amene anambadwira mwa line yake. Haleluya! Tilimodzi abweza. Ndiye lero tilekezeke pomwepa. Tipitirizabe nthawi ina Ambuye akudalitseni. Tseke maso pemphero. Atate wathu akumwamba tikuyamikani tikuthokozani. Chifukwa cha nthawi mtengo wapatali munatipatsa ngati kukatiuza za phunziro limene la chilemba cha chilombo. Dalitsani, lolani zizipite m'miyoyo mwa ana anu akachithawe chilemba chimenechi polandira ubatizo wa Mzimu Woyera. Akakhala nawo Mzimu Woyera lotetezeka ku chilemba chimenechi cha chilombo. Koma amene sali pasi pa ulamuliro wa Mzimu Woyera, ameneyo he is marked. Father, bless us as I ask all this, Lord, pray that given it in Jesus' name. Amen.